Komið öll sæl og blessuð. Hér smá myndband fyrir helgina. Búin að draga hérna spil sem við ætlum aðeins að kíkja á. Og hvort sem þetta verður róleg eða annars helgi hjá okkur. Það kemur bara sem að kemur og ef þetta ekki skilaboð til ykkar þá látið þetta bara sem vind eyru þjóta. Ýmislegt getur komið hérna upp. Það eru kosningar, það er Eurovision. Fólk byrjað að fara í ferðalög, svona sumarferðalög. Og eitt og annað sem kannski lætur á sig kræla. Við skulum bara sjá hvað kemur og hefst á lesturinn, eins og við segjum. Ég get ekki annað en brosa út í annað alltaf þegar þetta spil sýnir sig. Hér spil sem heitir Oracle eða Véfrétt, miðill, spámaður, spákona, einhverju aðili sem að flytur skilaboð frá annarri vídd, skulum við segja, öðru tíðnisviði. Það er verið að biðja þig hér að taka eftir þeim skilaboðum sem koma til þín. Kannski ert þú hlustandi góður að leita að ráða hjá einhverjum sem hefur þessa tengingu við önnur tíðnisvið sterka. Þetta vill þetta ráðlegginga til þín að gera það. Ef það er eitthvað sem hefur legið þungt á þér og þig langar að fá annað sjónarhorn eða skilaboð sem getur ekki fengið með hefðbundnum leiðum, þá er hérna vísbendingar að leita þeirra. Nú, að vissu leyti ertu að gera það með því að hlusta eða horfa á þetta myndband. Þannig að þá ertu byrjaður að í raun og veru fylgja leiðbeiningunum og hlusta á kannski innsæðið þitt sem búið að vera að ýta þér í þessa átt. Skilaboð sem koma frá öðrum tíðnisviðum eða handan, eins og margir segja, koma yfirleitt ekki með alveg hefðbundnum leiðum. Þau geta komið sem tilfinningar, þau geta komið sem skyndilegar hugdettur og þið getur allt í einu liðið eins og einhver sé að ýta við þér eða hvísla að þér. Það er svolítið misjafnt hvað þeir sem eru með þessar tengingar sterkar, hvernig þeir upplifa skilaboðin. Sumir sjá, eins og kallað í myndum. Aðrir heyra skilaboð skýrt og skilmerkilega. Það er ein af mínum leiðum til dæmis. Margir finna fyrir hlutum á tilfinningarsviðinu eða með
einhvers konar upplifun eða líðan og enn aðrir hafa kannski samblanda af þessu öllu saman. Sumir eru mjög sterkir með draumaskynjun. Það eru margar leiðir til að komast í tengingu við hinn tíðnisviðin. Eitthvað hér er vissulega mikilvægt fyrir þig að hlusta á eða taka mark á og það er verið að svona hnippa í þig með þetta. Þá höldum við bara áfram og sjáum hvernig þetta spilast saman allt saman. Þessi spil eru mjög falleg, myndrænt séð og gaman að skoða alla litina og áhrifin sem að myndmálið hefur. Hér höfum við lítinn íkorna sem er búin að finna sér eitthvað góðgæti. Skilaboðin frá þessum íkorna eru þau að þú þarft að byrja að undirbúa þig undir það sem koma skal. Íkornar safna hnetum og geyma þær til vetrarins. Það er undirbúningur sem að mun gera gæfumuninn hérna. Kannski ertu að undirbúa þig undir einhver skilaboð sem er að koma eða skilaboðin hreinlega verða þau að biðja þig og undirbúa þig. Þetta kemur í ljós betur þegar við tökum hinn spilin upp fyrir hvað þú ert að undirbúa þig. Veturinn hjá okkur í þetta sinn er liðinn undir lok, allavega samkvæmt ártalinu, hvað sem má segja veðrið. Þannig að hér er þetta undirbúningur fyrir sumarið. Fyrir einhverja kannski bara fyrir helgina. En það er eitt við þetta sem er verið að leggja áherslu á og það er það að ekkert vera að segja öllum frá þessum undirbúningi. Þetta er eitthvað sem þú átt að gera fyrir þig án þess að vera að hrópa það á götum úti eða láta aðra hafa áhrif á þetta. Þú átt að undirbúa þig í hljóði og það er einhver styrkur í því að halda þessu fyrir þig, allavega enn sem komið er. Hvað sem að verður svo kannski síðan meir. Þú þarft að treysta því að þetta muni allt saman ganga upp. Það er ekki víst að þetta sé stór eða mikill undirbúningur. Þetta getur hreinlega bara verið eins og þegar maður er að undirbúa sig undir að fara í ferðalag að hafa með nóg af hlýjum og skjólgóðum fötum. Þetta getur verið andlegur undirbúningur, að vera búin að ákveða hvað maður ætlar að segja eða vera búin að ákveða að vera opinn í samskiptum. Undirbúningur getur líka falist í því að undirbúa einhvers konar jarðveg þar sem þú ætlar að planta fræi. Það er að segja hafa réttu aðstæðurnar, vera búin að mýkja hlutina eða gefa þeim þá næringu sem þarf áður en að verkið er unnið. Það fyrir svolítið eftir í hvað er að ræða hjá þér þessa helgina. En það er þitt að svona púsla því inn í þitt líf.
Allavega veit ég það að þú munt fá hjálp á móti, þar að segja almætti mun aðstoða þig. Þetta er samvinna þín og almættisins og svo lengi sem þú gerir þinn hluta mun almætti gera sinn hluta. Þannig að útkoman ætti að verða mjög góð. Höldum aðeins áfram. Það er þetta fallega merki krabbinn. Þú eða einhver sem stendur þér nær gæti verið í krabbamerkinu. Krabbinn er sagður vera viðkvæmur en með harðar skel. Þú ert beðin hérna að varðveita þennan mjúka part af þér, þennan viðkvæma part af þér. Það eru mikla tilfinningar hérna í gangi. Og þetta er eiginlega ræður að líða vel. Það er að segja líða vel tilfinningalega með því að virða tilfinningarnar þínar, sýna sjálfu mildi og þolinmæði og með þennan góða undirbúning að baki þá ætti að vera fátt sem kemur óvart, allavega á neikvæðan hátt. Reyndu að hvílast vel, reyndu að vera opin án þess að brynja þig of mikið. Spurning með þessa hörðu skel krabbans. Að hafa glufu á henni fyrir einhvers konar tilfinningalegar upplifanir og þetta að vera vel hvíldur, það er eitthvað sem að ég heyri hérna aftur og aftur. Þú ert kannski að fara að upplifa hlutina á sterkari hátt heldur en þú hefur gert áður og helgin verður ef til vill bara svona tilfinningarík helgi, hvað sem að það tengist Eurovision eða kosningunum eða einhverju öðru. Allavega leyfðu þér bara að vera viðkvæmur eða viðkvæm. Það er styrkur í því. Taktu eftir því hvernig þér líður í ákveðnum aðstæðum, hvar þér líður vel og hvar þér líður ekki eins vel og reyndu þá að haga aðstæðunum eftir því. Fylgdu bara því sem að tilfinningarnar segja þér. Afsakið. Kannski er þetta spurning að þú fái leyfi til þess að draga þig inn í skelina þegar þig sýnist svo eða einhver annar í kringu þig. Stór og mikil og hávær kosningapartí er ekki fyrir alla og ekki Eurovision partí heldur. Margir vilja bara vera í rólegheitum heima og fylgjast með þannig viðburðum. En engu að síður reyndu að njóta, bara á þinn hátt. Og mundu að ef þetta ert ekki þú, þá geti þetta verið einhver í kringum þig sem að þarf kannski að taka tillit til. Þú sér hvað hún er hérna, vill bara fá að hvíla sig hérna í friði. Og þetta getur líka verið spurning að taka tillit til ungmenna eða barna og eða
einhverja ákveðina mannesku í kringu þig sem að þarf á hvíld að halda eða einveru. Krabbinn er líka mikið heimilismerki og fjölskyldumerki. Ok, þá kíkjum við hérna á seinasta spilið. Ok, þetta spil, Grimoire, eða Grimoire, spurning hvernig þetta er borið fram. Hérna talaði enn og aftur, eins og var minnst á hérna með íkornan. Að halda hlutunum svolítið fyrir þig og vera ekki að segja öllum þín dýpstu leyndarmál. Ekki taka mark á slúðri sem þú heyrir og ekki taka þátt í því. Slúður gerir engum gott, hvorki aðilanum sem slúðraðir eða þeim sem flytur það áfram. Það dregur orku úr fólki og ýtir undir neikvæða orku. Forðastu það ef þú mögulega getur. Tala nú ekki ef að þú ert viðkvæmur eins og krabbaspilið hérna gefur til kynna eða viðkvæm. Haltu í ákveðin leyndarmál, því sem þú vilt halda leyndu. Fyrir suma getur það verið hvað þú kýst í þessum látum helgina. Það er eiginlega, það eru svona þín forréttindi að fá að halda þeim skoðunum eða því bara út af fyrir þig. Þetta gildir alveg lengur heldur en helgina. Þetta gildir svolítið áfram í næstu daga allavega. Kannski áttu það til að vera of fljótur á þér að kjafta frá öllu sem er að gerast í þínu lífi eða annara. Það er styrkur í því að fara vel með upplýsingar. Og spurðu þig allavega áður en þú talar, hvað græði ég á því að segja frá þessu? Er ég að gera það fyrir mig? Eða er ég að gera það fyrir einhvern annan? Er ekki bara betra að halda því fyrir mig? Gæti ég ef til vill valdið einhverjum leiðindum eða skaða með því? Ok. Ég er að spá í þessu orði. Þetta orð virðist þýða bara einhvers konar dagbók. Hún er hér að undirbúa eða búa til bók þar sem að hún er að geyma ýmsar gersemar, skrifa, teikna, jafnvel gæti þetta verið uppskriftabók. Þannig að eitthvað slíkt gæti orðið á þínu vegi helgina eða þú ert að útbúa svoleiðis. Þannig að ef við tökum þetta saman, þá eru þetta skilaboð sem þú færð með óhefbundnu leiðum, undirbúningur og því að halda hlutunum fyrir þig, ekki láta alla vita hvar þú grefur hneturnar þínar til þess að það nýtist þér kannski seinna meir. Viðkvæmni hér með krabbanum og sá styrkur að hafa skel sem hægt er að loka ef manni sýnist svo, og það að geyma leyndarmálin ef til vill í bók
Ef þér finnst þú þurfa að segja frá einhverju, betra kannski að skrifa það niður og leyfa þér á þann hátt að deila því með einhverjum. Þetta geta verið upplýsingar eða einhvers konar upplifanir. Hún virðist vera agalega svona tengd náttúrunni, þessi manneskja hér á spilinu. Hérna eru jurtir allt í kringum hana, snjóar fyrir utan gluggann hjá henni og kannski hefur hún einhvers konar tengingu hér við aðrar víddir því að hér eru hauskúpar sem segir mér að þessi manneskja er ef til vill að gangi í gegnum eða nýbúin að gangi í gegnum umbreytingu. Hún er ef til vill búin að vera að hreinsa út gamla hluti eða búa til pláss fyrir nýja hluti sem að tengist og hún er í góðum tengslum við náttúruna. Hér er froskur hjá henni á borðinu sem virðist líta upp til hennar. Og hún býr örugglega yfir einhvers konar þekkingu sem að ef til vill hefur gengið kynslóð fram á kynslóð í hennar fjölskyldu. Það sama gæti átt við þig. Ef að eitthvað er þér heilagt, haltu því þá nálægt þér. Þegar að þú ert tilbúin, þá getur þú deilt því með öðrum. Þannig að þú átt einhverja leyni uppskrift, þá veistu það. Ok, elskurnar. Þetta var nú bara svona smá lestur fyrir helgina. Ég vona að þið eigi ánægjulega helgi. Takk fyrir að horfa og hlusta. Ljós og kærleikur.